Hey. Menus again. Namhlanje zanipresentela nje i-accent zam. In fact, i-accent zefriends zam Xhosa accents only. In fact, not all Xhosa accents. I-Xhosa accent zefriends zam because friends zami eyeqala ne yase-PE yesibini yase-eMonti eyesithathu yaseMampondweni yakuTsolo yesine yaseMampondweni yesihlanu yaseLesotho. But zonke sithetha isiXhosa, so ne-accent is different. So first, let me just give you a scenario. Let's say mhlawumbe apha bendiseklabhini ngixabana nenye intwana end up ndikhuthula phandle because nomlomo omkhulu ngixabana kanti kwezi ndawo khuthule phandle. Xa ndifika phandle ndigcwalisela ibhaunsa ikona mntana ondifeleyo mani yabona qo wayeke namanye amali eli kaloku important ikona mntana nguye qha ke mhlanga nje ndizoyidinga but it's fine. So gcwalisela ibhaunsa phandle ayikho le nto yenzayo wena. Intwana zam lapha phakathi zawuphuma zokungome kwasawena ndini awuhambe wedwa kanti bapha batshomi bakuthetha ngapha bayaba phaa bakhutshi ndiyinonsense nomandodo phandle ezi ngixabana nazo ziphakathi nezi ndaba nazo ziphakathi kho loo nto apha maziphume ezinye nakaziphumayo uqala ikompleni yaze-PE ithi ayikho le nto yakho Siya wena, ayikho le nto yakho, uyiqalile laa ntwana ngaske ziphume eza ntwana zokurabishela phandle uyayiqhela ikaka wena ngaske unyengamalitye phandle eza ntwana uyayiqhela ikaka ntwana yam uqala ese-PE esibini eseMonti. Imonti ayinayo i-accent ke different kodwa uthetha njengam yabo but inee-terms zayo ithi ndiyingqawa ekuseyingqawa asivele sifayela because ikhona iyi-one ibiphethe ibhozo uba yasinika ingxaka sivele siyibethe imonti noba bendiyitsibile. And then esithathu intwana yam yakuTsolo yagiva xesani mani sithi ndesanganto mna laa ntwana endiqalileyo hawa ifuna uvele uyekwe yabona awuzuvukelelwa laa nto yakho okay uvele uyekwa yabona laa ntwana bezavele kuvathe kakhulu le ndiyayazi bezawuvatha tata hayi bezavatha mntanam liya andifuni noba ndibe ndiyigwagwalaza laa nto bezavele kubethe leya ntwana axesha ufundekelayo uba ndikumamele uyarhala uvele uyekwe ibezawuvuthulula le nto ibezawuvuthulula then esine yaseMampondweni ntwana yam ithi kungekho kwayontweyo benyosa vom umtshincile yambhemi benyosa vom umtshincile yambhemi ndiyeba lako ndiyeke ntoleyo vuma benyosa umtshincile yambhemi nokhwetsha laa mbhemi bezokhwitshisa nathi ayikho kwayontweyo so intwana yam yokugqibela yaseLesotho phakisi uthi uyidiyeti wabona mna madoda ingxaki yam nayo umenyosi uthanda kuhlekisa ngabantu wabona amenyosi uthanda kuhlekisa ngabantu and yona nto esamgqabanisa nabantu yona leyo because andazi into le umntu uthanda ukuhlekisa ngabantu and useza kubethiwa tata yabona mhla ubethiwa ngayo andifuna uba khona because uzokubethiwa and na ubethiwa uzokubethisa nathi andifuna uba khona mhla ubethiwa ngayo yaseLesotho ya akusentona zam ezo zoyi-5 peace umenyosi.